дьыл мындаатын быдаҥнаҥы өттүгэр аныгы үйэ арҕаһын адьасыннара сиксигэр туруу бараан дойду тонулуйар туоһаҕытытыгар 88 хайа алтыһар арҕаһыгар 99 үрэх доҕордоһор туймуутугар бухатыыр үөскүөх буойун олохсуйуох устата-туората көстүбэт, улуу толооно олоҕурбута эбитэ үһү. Ол толоон хара тыа хаймыылааҕа эбитэ үһү, күөх тыа күрүөлээҕэ эбитэ үһү, көҕүрээбэт көтөрдөөҕө эбитэ үһү Быстыбат байаҥнааҕа эбитэ үһү, ол улуу эбэ улай киинигэр ураһа дьиэлэнэн Эриэн Тойон оҕонньор диэн, Эбирэлдьин Хотун эмээхсин диэн оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан ыыр үктээн буруо таһааран олорбуттар эбит. Хара тыаттан хагдан эһэлээн, булуҥ сиртэн буур тайахтаан, бултаан-ултаан булан-талан Бастар бараммат баайдаммыттар, тохтор хороммот туттуммуттар. Ол гынан баран оҕонньордоох эмээхсин аан дойдуларын алларааттан сотору-сотору адаҕайан тахсаннар алдьатан киирэр буолбуттар эбит. Үөһээттэн сотору-сотору өһүөннээн түһэннэр үрэйэн тахсар буолбуттар эбит. Кэмниэ кэнэҕэс хомноо хойут эриэн тойон оҕонньор Эбирэлдьин хотун эмээхсин санныын байаатынан охсоллор, хампа көмүс баттахтаах, көссүн быҕаһыһынан охсоллор, көмүс долгун көҕүллээх, олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо олоҕо арай биир биир ханаат биирдинэн, икки ханаат иккилинэн, үс ханаат үстэнэн үөскэлэнник үүммүт омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн уол биир сарсыарда оронуттан ойон туран кырдал хонууга кылыйа оонньуу, сүлбэ далайга сөтүөлүү оонньуу, баай хара тыаҕа мастардыын туста баран баран Үһээлээн да көппүтэ, алларалаан да тимирбитэ. Билиммэккэ, көстүбэккэ, мэлийэн сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сүтэрэн, омун аһыыга киирбиттэр, көмүс чычаахтарын көрө мүлүппүттэр, алтан далбарайдарын адьас куоттарбыттар. Кинилэр даҕаны киҥкир харатыа курдук киэҥ билсиилээх дьон эбит, баай харатыа курдук быр дьонноох ыал эбит. Хонугунан тиийэн хотуттан хотуттан ыйыппыттар, атаҕынан баран арҕааттан ыйыппыттар, сурах оҕустарын соҕуруу көрдөөбүттэр, илдьи тыытан илин ирдээбиттэр. Ол тухары харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх, тумаҥҥа ууллубут курдук туоһата суох мэлийбит.